Tharo hotnava lepte manakta kaktuna thamliva samba tingkhang aduna makhut oigi khudom viduda thinjili machinda sonbasu leplamde makhut adudagi I khara thoraktuna tap tap tarai Tharo la machit ama lokthoklaga I adubu thadage tawada mafam adu nungsit kanna humjilai Tharo na oh ngasidi aigi matam loiridana lonlam liva thong adu yamna safu kanna kanagumba amana kaurakpagum thong adu faktuna hangdorai Tharo khangprek khangi amamba marak aduda onthoktuna yenglakpa matamdadi masamana ifa farawi angu fizol setpi nupi amagi savanda mami shamigum imungda changlakpadu urami Tharo madu uruba matamda masa pumba tu chungkiwa khangaude maha khangle thawai asi yamna matik magun mathauna leirwa thawai ni haiba mahaki thongduda lai fatava changba ngamdanawa thetuna thamliwa adu lansilaga changlakpa aduda Tharo chenfam sulaite kadom chatkani haivasu khanglamde uriba mami adu adumak changsilai Tharo na nang kanano mami aduna mahaki manak naksilakpa matamdadi Tharo khangle Tharo makhata rai ayam lankhre aibo mukta ngakpiyo ayam lankhre handakti thawai aduna khumlaklami karigi nangbu ngakpiba Tharo na aigi wase amukta takho chumi ai lalaba misak amani aibusu halu adubu aigi wase amukta takho Tharo maning hanhanduna chatli mapisu sintharakli machinda magi haijaba mahi kaya ama soli adubu pumnamak aremba tarami thawai duna karigi aina nangi wa taba madu oithoktaba Tharo hanjin magi watabu tavirabadi haiduna haijari Tharo gi matau adu uraga thawai adu khakna nokli handakti Tharo su magi thawai tabu hinjirabadi haiduna aroi bitharaduna solai adubu pumnamak thawai adugi mafamdadi ariba oirami kappa natana Tharo gi karisu tawba ngamlamde handakti thawai aduna Tharo tamna hatlage matagum changsilai aduga masa sagan paiduna chingsinge tawbuga matungdagi ahan amana ngaikho madugi matam natte hojik thawai adu ahandugi wa taramde Tharo bu chingsinna bu khonari Tharo gi makhori adu yamna kanna hatlage haiba matagum metlami Tharo su nanthoknava haiduna yamna kanna khonajai adubu ngamlamde matau adu uvada ahan aduna magi furik khawdagi karigumba khara lokthoroktuna machinda soladuna thawai adugi masada chaisili thawai adusu chaina phangba amagum yamna kanna lauduna tamthirava sakfam amada ahan aduda onthoroktuni yenglai ahan adugi saktam du uruba matamdadi thawai adugi masa pumba lengba ngamdabagum phajinkhibagum hanagi sakfamda honglai nupa adugi tungda miyoi kharasu leptuna leirami ahan aduna nahakna khalliva adudi lanli mahakti nangbu ngak senduna thamlakpani mahak karigumba leiramdava taravadi nangi lamangi mairi adu mangda fawba kaidawnungda ngamloi thawai duna nati mahakna ni aigi ahan aduna khon kanna hairei nahakna tasengna laman khumninglavadi aigi wahai asi takho ahan aduna fanakana thawai adubu themlavasu thawai adugi asawvadi hanba kowva leiramde hena kankhalai ahan aduna upai yenglakpa matamda thawai adubu fazillake haiba matagum likli ama puthoraktuna machinda karigumba khara sonba hurai mafam aduda hauramba uwa khudimak maron lolakpagum hai humduna nungsit kanna silaklami arapada lamhui kaya amana khongba kapagi khonjel su tarakli Tharo gi yum adusu maron lonbagum law phungbugup tawrakli thawai adu khangba ngamdraduna akanba khonjen amad lawrai mamai mamit akiva sakfam oina onduna al adu tamna laklami adubu ahan adugi manak changba ngamlamde thawai adu akiva khonjel amada yamna kanna lawrai hatkani aigi lambi pumba thinglakpa nakhoi khudimak aina soidana hatkani thawai adu amu onthoraktuna तादुना लेरिवा थरोदा ओनसिनदुना चंगे तौबदा ngasai ahanduna puthorokkiwa ligli adugi manungda jingsin kirami thawai adu kapladuna da thoba
Wahai adu hairamlaga thawai adu likli manungda changkhi. Ahan adu sor sangna hondoraktuna tarakliba mapi adu teithokchei. Tharodi angakpa haibadu oire matau karamna ahan asina asuk yamna mahai hairamliba masi khanbada tasengna ngakpa poklami. Ahan aduna Tharona nahak mani ai thawbani. Asuk kuiba matamse nahak mafam kadaida leirubage. Mahakki ningba thungnabagidamag mahakki chuduna leiriba lamangi mairi asibu mateng pangba ngamnaba ihai kaya ama tamlubani. Aidi nangbu ngaijabada matam asuk sangbase fatraba makhoiga loinaduna lakhibani. Hojikti ai lagle nang karisu waraganu. Tharona makha tarai. Mahakkidamak ima ipa ibung inama makhoi loinamakpu imung asida minungsi haitana hatoklaba phauba marukki marina chetkibana khangduna yengduna leikibane. Thawbana ai khangi nangi akhang kanba lausing haiba adu khaktana mahakki mateng soidana pangbu ngamgani haiba. Nasidi mahakki thawai adu fatraba thawai haibadu olabara. Haibadi nujariba langlengi hakjang amadi mahakki marup ahumda. Oh, ai khangle. Tharona amuksu makha tarai. Langlen mahakka sak chap manabini. Mafamda wari pumba sengna lirabadi mahakki ningba soidana thungani khalli. Kariya sak manabi. Hatkani aina noibusu soidana hatkani. Aiga sak manabi amadi mapu mana pirakkigani. Matam aduda aina nakhoi pumnamakpusu soidana hatkani. Amatta lepna tharoi. Chahi 13 ki matungda nakhoida aina kaitauge haibadu yengo. Hojikti mahak mapung marai phadri. Nakandaki Tharona Thauba usilamba mamit adu pangthorai. Kaidorage nangbo? Thaubana ngasiga thana chahi 15 fare. Tharo mahakki matam yaurakle. Akhoina thingluwa yararoi. Tharona aisu khange makhoina aigi nakta lakpa matamda mahakki ningba thunglagani khanduna momo nokcherubani. Adubu mahakna aibusu waraktuna laikhre. Ai khange mahak ngasi soiduna aigi nakta lakkani haibusu nahak laklamdrabadi aigi aroiba haibadusu oiramgani. Thaubana nupi macha adugi mafamda asengba wari pumba livana akhoigi afaba oigani. Tharona chumi adubu yeknabasingi mafamdagi matau karamna aina madu pumnamak aina fanava singani. Nahak karisu waganu. Phajiliba mahakki thawai asibuna kamdauba? Wari pumbasi makhoida likhisi. Karigumba wari asi tabiba tarvadi maning tamna angang adugi hakchangda changjasanu. Aduda karigumba yadaba tarabadi? Angang aduda mahakki thawaina kuirabada nongmadagi henna leiba ngamloi. Maram asina mahakna angangsing adubu kihelibani. Haibadi angang aduna karigumba yaraklavadi tamthirava thawai oiriva asisu oiroi. Somdana malem amadi roki mayum mapa yaurakadaure. Gari adusu adumak inarakli. Loksing leiba malemni gari adu leirak amada thaujiladuna thongan amada changlai. Inarakliva gari adusu makhoigi changfam haifet yengladuna thauduna chatkirami. Rokina kari maramgi aikhoigi itung inarakliba? Malemna ima tharoki arotpa wari khara leiramgani khale. Karigidamak mahakna aikhoida che chang asi sinaribano? Wari amadi soidana leire haiba khangi. Inarakliva gari asi che chang asigi soidana oiramgani khali. Phare lao chalase. Malem gari do amuk thaudoraktuna langlengi yum tamna laklami. Memcha amadi langlen ganirmaga mapanda famduna makhoi lakpa ngaidun leirami. Gari thausilakpagi makhon tabaduda memcha haugatuna gate adu hangdoklui. Malem garoki gadu che khara faiduna kumtharakpaduda
Nirmana Kaino dubo Rokina Khangde Nirma che sing adu faktuna yenglai Siti aikhoi papungna Malemna Karibuno Asigi che se Memchana Pharise Icha sa chak ising sa thokna ba tawrasi Malemna Ima aidi chararoi yumdasu paw haikidri Langlena Charaga chatlo ai chararoi Roke nangdi Nirma thilugadab natra Rokina Nirma nangna kamdauchi haibano Langlena Madi ngasi sidale helage Nirmana Thengsu thenge ai ngasi di sidale rage Rokina Phare ma adudi aisu chararoi Malemna adudi ibani thokina butawase Nirmana se che changsing se sidale re Memchana Phare nakoina chararoi hairabanina gari do phajana thauko Malemna hoi ma Phare Nirma nangsu ngasi di sidale rani hairabanina ekhoi amuk chatnaba tawrage hoi adudi hayeng amuk ekhoi amukta mayam punsi Asumna numit adu hokre Khamba leitavagi pauna ayukki pauche sing khudingmakta yauroklami Thauba amadi tharosu khamba leitavagi pau adu tarami Thaubana matau karamna Tharona khabardudadi karini haina ibage Gari brake tatkibagini haina iri adubu kaidurage Misi ase Aisu adumak chingne Adubu matau karamna mahakna Aduni ayakna khaliwa asisu Aina chingnaba amadi lay Hayo tasi Ngarang langlin mafam khangdana mangluba aduda oiribara Haibadi Makhoi marida mahakna tattana akitu jungba nanghanba kaya tauri Aduda Langlin gi hakchangda Ngarang thokiwa thodok pumba thawada amata chithadana lirami Thawbana adudi tharo ai makhoi mari gi manakta chatnava amta tawsi Tharona hoi Somdasu makhoi mari du haina khibagi matung inna Langlin gi yumda pulami Memchadi thavak ama chatluge haiduna Chatkhiva matamni Malemna Aikhoida handak thoiba thodokse Aikhoina leiruba mafam adugi oidoribra Nirmana Numit manga tarukni leirakpaduda kaisu tawdraga Akhoina chatlani haiba matamduda tawraklibasina karigino Rokina Chumme adusu khanava yai Numit manga ni hena leirakpa matamdadi kaisu tawkhide Aduga Malemna Aina hainingbadi leiruriba mafam aduda Changba yadaba mafamga leiba zala Rokina Aikhoidi kaisu thoidokpa chattabagum tawida Langlen hainaribu wa adu munna tari yam tapna hairei Nongma aiga thengnakiba mahak aduni Aikhoibu tattana kihenkhiba adu Malem Roki amadi Nirma chapmanana hanglai Kariya Langlena makha tarai Nongma aina file ama leihori haiduna chatkhiba numit adu ningsingbra Malemna ningsingli Langlen makha tarai Aduda Wahai adu haiba loidringai nakandagi thawbana ngai khunupi macha Makhoi pumnamak haugatuna tung onthoklaga yenglai Malemna Nahak Thawbana Mani Aini Nanga nongma thengnakhiba adu Matau karamna nangdi mafam sida Thawba sor sangna hondoktuna Nakhoigi kiwa fanabagidamak aduga Nakhoigi matengbu sungairiba thawai adugi laman oinava lambi sinba laklibani Langlena Lingsinbiro sida phambiyo Thawba Langlenbu munna yengjai mamittagi pirangsu sintharakli Langlena Babung kaidorabage sida phambiyo Tharo amari thawba changsinduna phami Malemna Karino haibiriba mayamsibo Aikhoibu amukta wakhal tahanbiyo Thawbana Tahangani soidana
ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯤꯒꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯄꯤ ꯁꯦ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯒ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯛꯀ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯕ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ ꯄꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯛꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯤꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯧꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯗꯥ ꯊꯧꯕ ꯊꯧꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯂꯧꯔꯤꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯄꯤꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨꯕ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯃꯤꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯤ ꯆꯤꯈꯠꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯌꯣ ꯑꯁ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯥꯏꯌꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯅꯥꯒꯦꯅꯦ ꯍꯣ ꯈꯣꯡꯗ ꯅꯥꯏꯌꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯏꯁꯧꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯈꯨꯠꯀꯗꯣ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯑꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯦ ꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯑꯦ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯦꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯦ ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯛꯇꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯥꯒꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯗꯥ ꯊꯧꯕ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯦ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯅꯅꯦ ꯆꯥꯗꯕꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯄꯦꯇꯉꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯇꯉꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯖꯕꯒꯁꯨ ꯁꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯩꯁꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯐꯖꯗꯦꯕꯨ ꯏꯁ ꯃꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩꯅ ꯀꯣꯏꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯉꯣ ꯍꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯊꯤꯕꯩꯅꯦ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯔꯛꯅꯤꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯅꯦ ꯗꯥ ꯊꯧꯕ ꯅꯪ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯤ ꯄꯦꯇꯉꯥ ꯍꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯊꯤꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯅꯪ ꯆꯥꯍꯧꯔꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯧꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯁꯤꯟꯅꯤꯀꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯈꯥꯝꯒꯦꯗꯤ ꯈꯟꯗꯦ ꯇꯨꯁꯤꯟꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯧꯕꯅ ꯄꯦꯇꯉꯥ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯍꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯊꯤꯗꯣ ꯐꯥꯏꯗꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯩꯅ ꯌꯨꯡꯁꯤꯟꯅꯤ ꯌꯨꯡꯕꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯖꯩ ꯊꯧꯕ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯨ ꯆꯥꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯂꯤ ꯊꯧꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯏꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯛꯐꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯇꯧꯕꯒꯩ ꯂꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤ ꯀꯤꯕꯩꯅꯤꯅꯦ ꯏꯁ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕ ꯂꯝ ꯈꯨꯌꯦꯟꯁꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯁ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯀꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯖꯕꯅꯤ
ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯊꯧꯕ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯤꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯅꯦ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯁꯨꯡꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯁꯦꯡꯉꯕꯣ ꯁꯦꯡꯉꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯔꯛꯏ ꯊꯧꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯕꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯎꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯗꯥ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯡꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯄꯦꯇꯉꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯊꯧꯕ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯀꯞꯄꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯁꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯂꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯂꯪꯈꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯐꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯗꯦ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯔꯣꯅ ꯕꯕꯥ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯆꯪꯉꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯞꯄꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯪꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯔꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯔꯣ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯏ